Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Buki di Proverbionan parti unu. Si bo no tin eksperensha di bida, si bo ke bira sabí, si bo ta inteligente kaba i tin mester di direkshon, e buki di Proverbionan ta yuda bo konosé bida. Proverbio na hebreo ke men mashal. Esaki ke men ku loke ta bisa tin forsa konvinsente, ta un guia, ta un estímulo pa agradá Dios. I tur esaki nos por usa den nos bida. Sálomon i algun hende sabí a skirbi i kolekshoná e proverbionan aki. E rei Sálomon tabata ke siña e hendenan, su hendenan i su yunan, sabiduria i sabiduria berdadero i duna nan konosementu, konosementu berdadero. Pa asina ei nan por hasi negoshi bon, pa asina nan por usa den nan bida i pa nan por tin un bida felis i eksitoso. Rei Sálomon tabata ke pa su hendenan siña kon komportá dilanti di hende ku tin outoridat, ke men dilanti di dje mes i dilanti di otronan ku tabata tin te zeggen den e teritorio kaminda nan tabata biba. Rei tabata ke siña e hendenan aki i tabata ta aksentuá riba sierto balornan manera honestidat, modestia, prudensha, pasenshi, suavidat den trato, komportashon korekto. Algu hopi balioso ku den e tempunan aki nan tabata usa pa trata otro ku hopi honestidat i ku hopi komportashon korekto i lealtat. E kosnan aki tabata ta bal masha hopi mes, bo komportashon. El a krea tur e proverbionan aki i el a krea nan di su propio eksperensha i su opservashonnan i su sentido komun. Rei Salomon tabata ta un rei hopi, pero hopi inteligente i asina ei e rei aki tabata kier a kompartí tur su komprondementu i e sabiduria ke tin pa asina ei e hendenan i vooral su yunan por a biba un bida korekto, rekto i hustu i pa asina nan por a biba na pas.